Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Sharmin, foila cúrut aijja Ar Vision hóboror surhí. GRCARU ye misá tuhumot di gereftar goráiye Rohingya nomainda ancto zonoré. Butidongot Mog bagir loráir zoriya raitta no nilibár hókum goijjé fara ekkánot. Hammuwa ókkolor ain sairgán bodolibó hoiyé parliamentottú. Bidecór hóboror surhí. Shanghai Pudong airportot bom fori fañs zon gáil. Siriyar Idlibor hawai hamlat dazon dazon maincór moot. Hóboror húlasa. Mokka Corifot GRCARU ye Rohingyar mosola loi kéladde híanor hílaf hók awaz tuledde híanoré bon goráibolla GRCr zimmadar Abdullah Maruf, Ayub Jamal, ARUr zimmadar Daktor Wakaruddin, Daktor Taher adde GRCARUr oinno zimmadar ókkole Saudi hókumotor hañsé batil tuhmot loi lagai di gelde 8 tarikot ancto zon Rohingyar nomaindare gereftar gorá báiye, ze tará Mokkar Rohingya somajor namdar háfize Kuran, kari, alem, imam ar kateb ókkol, ze tará niki Ali Ahmad Al Subahani, Khalid Muhammad Al Najjar, Muhammad Mustafa Idris, Nurul Islam Dolilur Rahman, Mahir Abdur Razak, Najib Muhammad Sultan, Abdullah Abdul Jabbar, Irfan Ashraf Daraz. Saudi adol baccar adalotor tahkik motafek lagai doiyar elzam ókkol misá thóri asami ókkol behosur sabut ói gelde hailla hítarare izzotor sáñte eri diye. Lekin fore bon goijjé de Háfez Solim sáfor tahkik aijjó no, híba yó ankorib suriyaibo acá gorá zar buli híntu ekzone hoiyé. Aró hítara Saudi adalot, insaf adde Rohingyar uore asé de Saudi hókumotor hámdordi adde meherbanir cúkuriya goijjé. Abdullah Marufe sin foriso manúic loi hítarare fáñsaibolla sailé yó Saudi adalote honíkkar muk no sai, insafor muk saá buli takid goijjé. Gelde 70 bosór lóti Rohingyar uore raikké de Saudi hámdordire kessú Rohingyar bodnam dahái borbad dibar kucíc ó nakam óiye buli hoiyé. Uottú nam dóra giyé de GRC adde ARUr zimmadar ókkolottu 2012r age Rohingyar hók faibar kucícor tuarikot honó nam nicán nái. Nizor zuban, rosom, asol, woton adde koumore furai oinno somajot golibolla kucícot accíl de hodún maincé 2012r baade moukattú faida tulibolla sónnar sukór faní loi misá huáb dahaibolla adde noiya acá ókkol dibolla koumiyotor hóñ laga adde héçe hítarar motlobi niyotore fac goijjé de hítarare furai felaibar kucícot asé. Pakistan adde Indiyat kessú maincór janor uore hámla goráito saádde yó asé. Koumor hodún báiyaindóre gereftar gorá bái faijjé de híanor uore hítara aró kúci zahér gorér ar aró gereftar goráibar asé buli hoiyé dóñk lagar. Assalamu alaikum. Ekkán noiya hóbor loiyóre aiccóm de. Tokriban de asé ekkán buraburi hoité dua, yani, onati moro bara ki fali, ham bara bat hoté tui háli, no buzo? Te yad asé ham bara bat háibolla de asé añctowá manúic, goni goni añctowá manúic, yad asé ham bara bat háibolla bútore giyé fán óiye, no buzos? Te ar de asé tokriban 11wá manúic, 11wá manúic de asé, aró de asé, tarar, yani, asé, tara, yani, tara ham bara háibolla aibó, lekin ar kiyé de asé daiyói, ar kiyé de asé gadar, gadar hoóre bere uro foóñiccé, Istanbulor ikká foóñiccé goi, Istanbulor ikká daiyói goi dóro na, no buzo? Toi, incállah, itarare loiyóre de asé yumkin, yani, uán, ziín de asé añcto zona, ín de hayat tahkik adde iddia al am asé de hé ikká giya gorí dóro na. Toi tara eto engori siyasi kuwal adde, tara giya uán no bafe, yani, eçe mehna ki leká asé, saik khas, walla haris imara, walla falana, yani, ín kiyá zokir goittám, yani, tara ki juwab ban dibo diya, yani, buzí faijjó buli aró acá gorí diyé. Ítara dase, yani, beci doóñr de siyasi to. Eiba. Te tará notija incállah korib óibo. Tuáñra ar moto hoó de añctúa dase ham bara háballa goille niya, ar 11 zon dase tokriban yani giyat asé. Te hénti dase hodún dase gadar. Ya, buzí faijjó buli ore acá gorí di dóre na. Salamu alaikum. 70 bosór baade koum ek hátarot tíail de ARU re GRC ye átot loi koumor hátar báñgonor zoriya koumor mosolar hól beci fissá ói giyé goi, ar koumor fózzat bari zargoi buli kessú murubbi ókkole afsus gorí hoiyé. Ar Wakaruddin Romzan Corifot Saudi Arobot zai GRC loi mili Mokkar zominat de Romzan macor hurmotore porwa nogorí zati moksod hásil goríbolla nizor báiyaindóre dukkót felar buli hoiyé. Ze koumor hókkor nomaindagi gorér, hé koumor hók nizor háte mari gorádde hítarar sordarir uore cók asé, ze tará honódin honó zagat nizor ducmonor hílaf nalic gorí faijjé de nái. Bálai sóiya óito buli afosor mamlare barkúle noloi zai afosot milmilaf goríbar rasta accíl buli hoiyé. Koumor anbonadde ektelafor kissá bicí tákileyo aijjó koumor torikot báiye báiyore ektor nuksani foóñsado saiyé de mesal nái. Koumor nam besadde anbonore tok gorí furai felai koumore arekbar ek hátarot anon bicí zoruri, zin hár uggwá Rohingyar zimmadari. Butidong Nuayungdong farar dháke Junor 9 tarík lóti Mog bagi adde BGP loi lorai soledde híyanolla atrafor maincóre házinna 6 bazottú binna 6 baze foijjonto raitta baáre no niyolibolla BGP ye hókum goijjé. Ar bagi ókkol hé fara sur gorí táker buli hoi farar maincóre bagi dahái dibolla saf der buli farattú ekzone hoiyé. BGP ye hoiyé de ki bagi ókkol thoror kiyangot táke hítarare tuáñra tuai do, no dódde óile hátiyar mari fara bisái diyum ar ot no fai gollot maincóre nicána banaile fisé hóraf no hoiyó. Yar baade házinna 6 bazottún binna 6 baze fán no niyollo buli hoiyé. 551 nombor BGP teno Nuayungdongor kiyangot kaba loi táikke ar farailla ókkolore dahái dahái cek gorér. Hé farar eskulo gelde cúkkurbar lóti bon gorí diyé. Farar kissú Mog ókkole Mog bagire sáñt dedde híyanolla farar masum maincór uore mosibot aiyér buli farailla ekzone hoiyé. Hammua mozdur ókkolor soledde ain sarigan parliamentottú bodolibo buli decor bútoror baáror hammua ókkolor komitittú elan goijjé. Hammua ókkolor ain ókkol beggúnore duarai sai baade age sariganore bodoli dedde buli komiti okotha U Kyaw Htun ye hoiyé. Ain sari uanore Tura U Shwe Maung e sordari goredde kanunor babote icu ókkol cek goríbar komitittú lamai diyé buli hoiyé, ar kanun hé sarigan ki ki kúli no hoó. Héçe bútore girosodde hamuar mazé óde anbon ókkolore báñgede ain adde hammua ókkolor parti banaibar ain asé buli antas gorá zar. Héndilla hammua ókkolor nisor dam tahin gorón, baki no raki thaimor bútore dam adai gorón, hammua ókkolor mahorot baróno kanunor bútore asé. Bidecor hóbor. Cainar Shanghai Pudong International Airportot bom furanor zoriya fañszon manúic gáil óiye ar hámla goríyaye nizore nize súri maijje buli sikiuriti ofisar ókkole hoiye. Aina báñgattú duk faiyé de sairzon pasenjarore hospital gelaiyé, zeçé ekzon Filipini asé. Cainar uggúa amcúki baade musafer ókkol wafes aiyédde thaimot Shanghai Disney theme park kúlibar age hámla ówa óiye buli hoiye. Shanghai airportot 2013 ekbar hámla óil. Airport híyan 1990 cúru gorí kúla gil, zeçé 2015 60 miliyon musafer gola nela goijje. Muhálef partir átot asé de Idlibot háwayi hámla ónor zoriya háñt ekzon manúic jan háraiyé buli DPA news agencyttú hoiyé, lekin hon decór plane hámla goijje de híyan zani no fare. Marat al Nomanot aleda gorí hámla goijje de héçe aró sózon mara giyé buli hoiyé. Al Kaida loi hát asé de Al Nusra Front adde oinno kissú muhálef partir hátot Idlib towngan asé. Bashar al Asador modotot Raciyaye larar plane ókkol diyé, zine Basharor foujor fuan Basharor hókumot furai felaito saádde hítarar hílaf lorai gorér. Héndilla arek dhákottú ISIS hóde Islamic Stateor mukabela goríbolla yó Raciyaye modot gorédde asé. Dazén dazén manúic mara giyé dé Idlibor hámlat. Hon decór plene hámla goijjé dé híanor tahakikor babote honó midiyattú elan nógoré. Ar Visionor torfóttu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.